¿Tu perro tiene miedo a los ruidos fuertes como truenos o los fuegos artificiales? No te preocupes, te damos algunos consejos prácticos para ayudarlo. Lo primero es crear un ambiente tranquilo. Usa música suave, una manta o incluso un refugio donde pueda sentirse seguro. Además, evita regañarlo, ya que esto puede aumentar su ansiedad. El apoyo y la paciencia son clave para que tu perro se sienta cómodo y seguro. Suscríbete para más consejos sobre cómo cuidar a tu perro.